M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Lero ndi pa 13 August lachiwiri mu mulungu umenewu wa 19 pa chaka. Mawu athu oyamba tsiku la lero akuchokera m'buku la mprofeti Ezekieli. Ezekieli mutu wake wa 2 kuyambira ndime yake ya 8 ndikudzapitanso mutu wake wa 3 ndime yake ya 4. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi ane Mtengaponje kuchokera ku Our Lady of Fatima Parish, Salima, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mthenga wathu wabwino tsiku la lero ukuchokera pa mthenga wabwino wolembedwa ndi Mateyu. Mateyu woyera mutu wake wa 18 kuyambira ndime yake ya 1 kulekeza ya 5 ndikudzapitanso ndime yake ya 10 ndikudzapitiliza ndi ndime yake ya 12 kulekeza ya 14. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Innocent Mlongoti kuchokera ku Martyrs of Uganda, Kasina Parish, mu Diocese ya Dedza. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mprofeti Ezekieli. Mulungu anati kwa Ezekieli profeti, iwe mwana wa munthu, umvere bwino zimene ndikukuwuza. Usakhale waupandu ngati iwowo. Tsopano yasama udye chimene ndikupatse. Ine poyang'ana ndidaona dzanja litawoloza ine, litagwira mpukutu wolembedwa. Adaufunyulula nandionetsa mpukutu wonsewo unali wolembedwa kuseli. Mawu amene adalembedwa pamenepo anali a zamadandaulo, zamaliro ndi zamatemberero. Pamenepo Mulungu adandiwuza kuti, iwe mwana wa munthu, idya chimene ndikukupatsachi. Idya mpukutu ndipo pita ukalankhule ndi Aisraeli. Motero ine ndidayasama, ndipo adandipatsa mpukutu kuti ndidye. Tsono adandiwuza kuti, iwe mwana wa munthu, idya mpukutu ndikukupatsawu, ukhute. Choncho ndidadya, ndipo unkatsekemera ngati uchi. Kenaka adandiwuza kuti, iwe mwana wa munthu, pita kwa Israeli, ukawuze mawu anga. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Mateyu woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Nthawi yomweyo ophunzira aja adadzamfunsa Yesu kuti, kodi mu ufumu wakumwamba wamkulu koposa onse ndani? Apo Yesu adayitana mwana namuyimiritsa pakati pawo ndipo adati,
ndithu ndikunenetsa kuti mukapanda kusintha ndi kusanduka ngati ana simudzalowa konse mu ufumu wakumwamba. N'chifukwa chake munthu wodzichepetsa ngati mwana uyu, ameneyo ndiye wamkulu mu ufumu wakumwamba. Ndipo aliyense wolandira bwino mwana wonga ngati uyu chifukwa cha ine, ndiye kuti akulandira bwino ine amene. Chenjerani kuti musanyoze ndi mmodzi yemwe mwa anawa. Ndithu ndikunenetsa kuti angelo wawo kumwamba amakhala pamaso pa Atate anga amene ali kumwambako nthawi zonse. Tsono mukuganiza bwanji? Munthu atakhala ndi nkhosa 100, imodzi nkutayika, kodi sangasiye 99 zina zija m'phiri nkukafunafuna imodzi yotayikayo? Ndithu ndikunenetsa kuti atayipeza, chimwemwe chake chokondwerera imeneyo chipambana chokondwerera zina zija zimene sizidatayike. Chonchonso Atate anu amene ali kumwamba safuna kuti ndi mmodzi yemwe mwa anawa atayike. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mu mthenga wathu wa lero ochokera m'buku la Mateyu, tikumva kuti opambana ndani mu ufumu wakumwamba. Ophunzira Ambuye Yesu akumufunsa Ambuye Yesuyu funso, ndipo akumufunsa kuti awauze kuti kodi wamkulu oyenera kuti akalowe mu ufumu wakumwamba ndi ndani. Ndikukhulupirira kuti pomufunsa Ambuye Yesu ophunzira akewa nkutheka kuti adadziyenereza kale kuti pakuti iwo ndi amene amayenda nawo. Ayi, ine ndi Filipi, ine ndi Timoteyo, ine ndi Petro. Choncho pakuti akuyenda naye Ambuye Yesu ameneyo, adaona kuti iwowa adziyenereza kale kapena kuti ndi oyenera kuti akalowe mu ufumu wakumwamba. Koma Yesu akuyankha zosiyana ndi mmene iwowa ophunzira akewa amaganizira. Akuwauza kuti yekhayo odzichepetsa ngati mwana ndi amene ali oyenera kukalowa mu ufumu wakumwamba. Ndikukhulupirira kuti inu ndi ine tikudziwa bwino makamaka moyo wa mwana. Tikati tionetsetse mwana, mwa iye mumakhala utumiki, mwa iye mumakhala kuthandiza anthu ena. Ndi chifukwa chake mwana mwachitsanzo tikhoza kumutuma, pita kunsika ukagule machesi, sakukanirani apita. Ndipo akabwera timathanso kumutuma kuti ayi tinayiwala kuti ukagule masamba pansikapa, anyamuka apita. Ngakhala atabwera kumeneko mutamuwuzanso kuti pita ukanditungire madzi akumwa, mwana amatha kupita. Chifukwa chani? Mwa iye amadziwa kuti muli utumiki. Choncho Ambuye Yesu pamene akuwawuzanso ophunzira ake kuti opambana ndi munthu amene akudzichepetsa ngati mwana, ndikukhulupirira kuti akufuna tonsefenso kutipatsa chitsanzo chotumikirana wina ndi mnzake. Ndipo koposaposanso akufuna kuti pamene tikutumikirana tiphunzire kukhala anthu odzichepetsa. Koma tikati tionetsetse zinthu ziwiri zimenezi, utumiki komanso kudzitsitsa kapena kuti kudzichepetsa, ambiri mwa ife mulibe. Ambiri ife tikakhala moyo mwathu timaona kuti ndikovuta kuti mwina tingatumikira anzathu. Chifukwa chiyani? Timati mwina tikaona kuti ayi, ine ndi munthu amene ndili ndi udindo kaya kuntchito kumene ndikugwirako, ndine munthu wamkulu. Choncho kuti ndidzitsitse ndikadziyike pa levulo yofanana ndi anthu ang'onoang'ono amene ndimagwira nawo ntchito, timaona kuti ndikovuta. Ndi chifukwa chake ngakhale wamkulu akati walakwitsa, timakana kuti tidzichepetse pakupepesana. Timati ayi, wamkulu salakwitsa.
Koma kodi ndizoona? Tiona kuti ayi, nkhani imakhala kuti mtima wodzitsitsa wodzichepetsa mwa ifewo mulibe. Ndi chifukwa chake timafuna kuti nthawi zonse tikhale pamwamba pa ena, kuti moyo wathu mwina ukhala pabwino. Koma sizoona ayi. Lero lino Ambuye Yesu akutipatsa chitsanzo chachikulu chimene inu ndi ine tikuyenera kuti titengere ndi kuchitsatira, kutumikira ena komanso kudzitsitsa moyo mwathu. Choncho tikuyenera kuti enafa amene timadzimva moyo wa ubwana tiuchotse. Tilipo ena amene mwina timazunzanso anthu ena, kuwazunza chifukwa tikudziona kuti ifeyo ndi amene tili ndi mphamvu kupambana ndi ena. Tikuyenera kuti tichotse mtima ngati umenewo. Tikuyenera kuyika utumiki patsogolo, kuti kaya ndi udindo umene adatipatsa kuti titumikire nawo ena. Choncho anthu ena asapsinjike chifukwa cha udindo wathu umene inu ndi ine tili nawo. Tisapsinye anthu amene ali pasi pathu ayi. Sizoti pakuti ali pamusi pathu tsiku lina sangadzakhale patsogolo pathu ayi. Chifukwa anthu ambiri timayiwala kuti ngakhale maudindo amene tili nawo kaya ndi zinthu zimene tili nazo sizamuyaya ayi. Tsiku lina tidzayenera ndithu kuti tizisiye zonsezo, mwina chifukwa cha ukalamba, mwina chifukwa choti pena pake talephera kutsatira malamulo, choncho adzatipempha kuti tizisiye pasi. Choncho mwina anthu aja amene inu ndi ine timafinya, amene timaona ngati osafunikira, ndi amene adzakhaleno pa udindo ngati umene uja. Tsono tingamve bwanji kuti munthu amene takhala tikumuzunza atenge udindo wina waukulu? Mwina inu ndi ine tidzaona ngati kuti zinthu zalakwika sizidayende bwino, chifukwa mwina tidzaona ngati kuti afuna kuti atibwezere zoyipa zimene timachitira. Ndi chifukwa chake lero lino akutipempha tonsefe ndipo akutikumbutsa Ambuye Yesu kuti ufumu wakumwamba umakomera anthu amene amadzichepetsa ngati mwana. Choncho inu ndi ine tikuyenera kuti tidzifunse kuti kodi moyo wathu wa tsiku ndi tsiku tikati tikhale, kaya tikati talakwitsa, kodi timadzitsitsa ngati mwana? Nanga kumene tikugwira ntchito, kaya pamene inu ndi ine tikukhala, kodi tili ndi mtima wongati wa mwana okonzeka kutumikira ena komanso odzitsitsa? Chifukwa ngati pena ndi pena utumiki mwa ife mulibe, kapena kudzitsitsa mwa ife kulibe, tikuyenera kusintha, kuzindikira kuti Mulungu akufuna anthu amene alodzitsitsa. Ndi chifukwa chake Ambuye Yesu omwe adadzitsitsa, anali mwana wa Mulungu, koma adalolera kudzitsitsa, kubwera pa dziko lino lapansi ndi kudzakhala ngati munthu ife tomwe mmene tilili, ndipo adadzalingana nafe mu zonse kupatula pa tchimo lokha, cholinga kuti inu ndi ine tipeze chipulumutso. Ndipo chipulumutso chimene adabwera nachochi ndi chimene inu ndi ine tikuchiyembekezera. Tsono tikachilandira bwanji chipulumutso chimenechi ngati tikulephera kuyika mtima wa utumiki patsogolo? Tikachilandira bwanji ngati inu ndi ine tikulephera kudzitsitsa, kaya pamene talakwitsa, kaya pamene tachita zinthu zina zoononga moyo wa ena? Lero lino Mulungu akutipempha kuti tiyeni tiphunzire kukhala anthu odzitsitsa monga momwe moyo wa mwana ulili. Tiphunzire kukhala anthu okonzeka kutumikira ena monga momwe mtima wa mwana ulili. Chifukwa ngati tikhala okonzeka kutumikira ena, komanso ngati tikhala okonzeka kudzitsitsa, olotilakwitsa chinthu chotani, tidzaonetsetsa kuti inu ndi ine tikupepesana, ndipo chikondi ndi chiyanjano zidzapitirira pakati pathu. Ndipo utumiki umene Mulungu adayika mwa ife udzapitiriranso makamaka kuyenda bwino. Ndipo choncho tidzathandizana wina ndi mnzake kuti mthenga wabwino upite patsogolo, ndipo ambiri adzalandira chipulumutso chimene Mulungu adakonzera mtundu wonse wa pa dziko lapansi. Amen.